le lino. Une linotte avait un fils qu'elle adorait, selon l'usage. C'était l'unique fruit du plus doux mariage et le plus beau lino qui fut dans le pays. Sa mère en était folle, et tous les témoignages que peuvent inventer la tendresse et l'amour étaient pour cet enfant épuisé chaque jour. Notre jeune Lino, fier de ses avantages, se croyait un phénix, prenait l'air suffisant, tranchait du petit important avec les oiseaux de son âge, persiflait la mésange ou bien le roitelet, donnait à chacun son paquet et se faisait haïr de tout le voisinage. Sa mère lui disait « Mon cher fils, sois plus sage, plus modeste surtout. » Hélas, je conçois bien les dons, les qualités qui furent ton partage, mais feignons de n'en savoir rien pour qu'on les aime davantage. À tout cela, notre Lino répondait par quelques bons mots. La mère en gémissait dans le fond de son âme. Un vieux merle, ami de la dame, lui dit « Laissez aller votre fils au grand bois. Je vous réponds qu'avant un mois, il sera sans défaut. Vous jugez des alarmes de la mère qui pleure et frémit du danger. » Mais le jeune Lino brûlait de voyager. Il partit donc malgré ses larmes. À peine est-il dans la forêt que notre petit personnage du Pivert entend le ramage et se moque de son fausset. Le Pivert, qui prit mal cette plaisanterie, vient à bon coup de bec plumer le persifleur. Et, 2 jours après, une pie le dégoûte à jamais du métier de railleur. Il lui restait encore la vanité secrète de se croire excellent chanteur. Le rossignol et la fauvette le guérirent de son erreur. Bref, il retourna chez sa mère, doux, poli, modeste et charmant. Ainsi l'adversité fit, dans un seul moment, ce que tant de leçons n'avaient jamais pu faire.